Er til ein rétt leið í lífinu? Ef svo er, af hverju ætti hún að henta öllum? Í þáttunum mín leið kynnumst við einstaklingum sem hafa farið sína eigin leiðir í lífinu og náð árangri. Hvetjandi frásagnir sem miða að því að hjálpa þér að fylgja þinni eigin samfélag og finna þannig þína eigin leið í lífinu. Ég Vilhelm Þór the Silva Neto. Ég grínisti og leikari sem bæði íslendingur og portugali og já, ég búin að vera mikið upp á síðkastið kannski í svona sviðsljósinu með skaupið og smá sjónvarp og uppistand. Vilhelm Þór da Silva Neto, betur þekktur sem Villi Neto, leikari og uppistandari sem hefur vakið þó nokkra athygli undanfarin ár. En hann var meðal annars handritshöfundur áramótaskaupsins 2021 og lék í þáttunum Hver drap Friðrik Dór. Ásamt því að hafa leikið í þó nokkrum auglýsingum og heldur út í hlaðvarpsþáttunum Já OK ásamt Fjölni Gíslasyni. En í þessum þætti fáum við að heyra leið Villa Neto í lífinu. Já, við gerum þetta lag saman fyrra sumar. Það mikið að syngja mér þessi á portugalsku smá. Það mest 80 sem ég hef upplifað. Já, við erum einmitt að taka innspó frá Italo Disco sem svona já, disco frá Ítalíu sem var mjög frægt á sínum tíma. Já. Ætlaðu að stoppa? Og hvernig myndirðu lýsa þér í nokkrum orðum fyrir utan svona ferilu? Já, mér bara í nokkrum orðum. Já. Hrakfallabálkur? Mér fannst það upp, þetta skeið uppáhalds orðum mitt, sko, sem ég heyrði daginn, ég er hrakfallabálkur. Og ég er svo tiltölulega jákvæður, sko, tiltölulega jákvæður en samt af og til röflari. Okay. Ég held að það sé gott líka í svona uppistandi að geta, ef maður fundi svona röflara nýsir til þess að finna eitthvað svona umræðni til þess að tala um, mm-hmm. Það er alltaf hægt að röfla bara svo lengi sem maður röfla ekki of lengi. Mm-hmm. Hvernig varst þessum bara? Ég var geggjafur sem barn, aðsögn mömmu og pabba, ég náttúrulega man ekki mikið sjálfur. En pabbi segir að þú veist, þegar við vorum bara veitingastæði þá fór ég bara aftur í eldhús og var bara skilur og konan bara tóku mig upp úr og haldandi á mig skilur og alltaf þið vorum að marka henni hérna, í fisktorkinu í Portugal í Figueira þar sem ég bjó, þá voru ég bara, þú veist, með fisk í konunum eitthvað, það er bara lyftið mig upp og ég var bara fyrst með það er skilur haldandi utanum og hórandi á fiskinn og svona. Þannig að maður var mjög svona, já, frjáls krakki held ég. En þú elst upp í Portugal, mm-hmm. Hvernig var það? Það var bara ógeðslega næs held ég og svona eiginlega þróa að náttúrulega maður verður svona mismunandi manneskja að búa í mismunandi löndum. Það er mjög fyndin svona blanda að hafa búið á Íslandi á unglingsárunum sem er líka svona ákveðin mótunarár en samt vera alinn upp í Portugal sem er líka svona hefur mikil áhrif á mann og Portugal er alltaf svona, þú veist, latínó þjóð, en kannski ekki latínó beint, en svona með þessa, þennan hita og mér varst bara mjög gaman, það er allir mjög svona vingjallegir, allir mjög svona einlægir í Portugal finnst mér, oftar en ekki, en fólk er náttúrulega elska gott slúði þar og hennan, ég veit ekki, ég held að það hefur verið bara mjög gott, sko, með svona bara upp og niður kafla, þú veist, maður eins og gerist bara, hjá alls konar típum eiginlega, svona, ég var dálítið svona kvenlegu strákur maður gæti lendi einhelti út af því en það er náttúrulega allt svona er síðan gott að alveg grínist að skilja margir grínist að þurfa að hafa gengið gegnum eitthvað ömulegt þannig að það var svona overall var það mjög næs myndi ég að segja ég á mest hlýja minningar í Portugal. Já. En hvernig heldur að þetta hafi svona mótað þig? Hvernig heldur að þú sért öðruvísi heldur en einhver annar út af þessu? Já, náttúrulega, það eru náttúrulega allir öðruvísi, eða skilur, allar manneskjur, hver einasta manneskja eru öðruvísi en önnur manneskja. Mm-hmm. Ég myndi segja kannski, munurinn á mér, kannski þið flutti hingað fyrst, maður hefur búin að vera svona orðin mjög svona íslenskari með árunum og ég veit ekki hvernig ég gæti útskýrt það betur, en ég man þegar ég veist, ég var hann að draga fólk með mér í fótbolta sem ég þekkti ekki neitt og allir voru bara nei, mér langar ekki með þér í fótbolta, skilur ég, ok.
Nei, allt í lagi, eitthvað skilur, svo, þú veist, maður svo vanur að fara í skóli í Portugal og kemur bara einhver gauðin að mann og bara eitthvað, hey, þú, kemur í bolta? Ég bara, já, skilur, svona hérna var þetta miklu kaldlindara, svona félagslega, ekki að fólk sé dónalegt eða svona leiðinlegt, þetta bara svona, það erfitt að vingjast fólki einhvern veginn, sérstaklega þegar maður mætir kannski í áttunda bekk í Austurbæðaskóla og allir eru búin að þekkjast frá því fyrsta bekk, þá er maður bara svona eiginlega nýr gaur. Þess vegna var svona næs að vera í menntaskóla, þá eru allir nýr. Aftur svona nýr. Algjörlega. Og í hvað menntaskóla varstu? MH. Ok, af hverju varstu í MH? Já, bara svona, það var, því mér hefur langað að vera leikari alveg bara í langan tíma og svona á þeim tíma þá var að fara í MH bara mjög góð svona listastráks ákvörðun einhvern veginn að fara í MH. Þetta því það er svona svo mikið af listamönnum sem hafa farið þangað og mennta sig þar og svona kynst öðru fólki þar og kynst öðrum listamönnum og þú veist, meira að segja nú í dag þá þekki ég margar sem voru með mér í MH sem eru núna að gera góða hluti, þannig að þetta er svona, þetta er greinlega eitthvað til í því. Fannst þér að hjálpa þér þá? Að vera í MH? Já. Já, já, algjörlega sko, ég held að, já, mér fannst það mjög gaman sko, það er svo, það getur verið svo erfitt að vera unglingur samt, eða þú veist, að vera á þessum árum, menntaskóla árum, er svo steikt einhvern veginn, eða skilur hvað ég meina? Já, ég skilur því. Og maður er eitthvað að reyna að finna sig og svo stundum vill maður vera töffari, svo er maður svona að reyna að finna eitthvað svona hvers konar manneskja maður er og eitthvað svona hvað maður á að gera með líf sitt og ég held svona, þetta er svona mjög mikilvæg mótunar fyrir fólk til þess að finna hvernig manneskja það ætlar sér að vera. Ég þekki marga í MH sem með mitt voru bara svona kannski algjörði töffari í menntaskólan eru núna bara rosa rólegir einlægir skilur, ég held að sé svona ákveðin svona eldur sem þú gengur í gegn þú ferði menntaskóla og þú kemur út einu megin annarkvart betri eða kannski ekki betri manneski eða þú veist, kannski bara sömu manneski en þú fórst inn, þú veist, að vera eftir fólki. Og hvernig, hvað kom svo, hvað tók við eftir það? Eftir það tók við svona smá pása einmitt, það bara að vinna í kaffihúsi, kaffi Róma, hétta sem var þarna nála Hlemmi, er ekki lengur til þar. Að vinna með fullt af frábæru fólki, sko, Ölmi og Sandru og bara aðeinslega stelpur. Og við vorum svona öll svona frekar mismunandi típur svona að fólki, en mér fannst við náum bara mjög vel saman með það við. Og það var alveg geggjað, maður var bara þá að taka nokkur interrail og fór að hlóa skeldu og eitthvað svona. Og ég sótti náttúrulega tvisvar með hlói á þessu tímabili og meðan ég var í svona venjuleg vinnu komst tvisvar í lokahóp, tvisvar ekki inn og eftir annarskipti þá var ég bara svona, heyrðu, já ég læt mig ekki hafa þetta, svo bara fór ég. I'm gone. Þetta er gott, þetta komið gott, fór bara til kaupmannafnar. Ok, og hvað, akkur á hversu það var langar? Pabbi minn hafiði skoðað skólan á netinu, Sispa, sem er svona enskur, þeir kenna á ensku sem sagt og er svona alþjóðlegur methodacting leiklistaskóli og ég er bara svona ok, ég skal sækja hann og Bjössi sem er þú veist, í borgarleikhúsinu og Bjössi mínus en oft kallað hafði verið í honum sko og mældi ég alveg sterklega með honum þannig ég er ok, ég kíkja á þetta og svo fór ég í prufunar og mér fannst bara prufunar hafa gefið mér svo mikið sem leikari ég var bara, heyrðu, ok, bara prufunar gerir það þá hvernig ætli skólinn sé yfir höfð og ég er að kemst inn að það 2016 og ég kem út eiginlega miklu fullornari manneskja held ég á hinu endanum síðan 2019 og þetta er bara, þessi skóli var bara algjört bootcamp í að læra á tilfinningarna sínar og innlægni og þú veist hvernig maður að vera sem manneskja og eitthvað svona, þetta var mjög mjög góð leiklistaskóli, ég er mjög ánægð með að hafa farið hjá. Málið samt, það sem stressaði mig þegar ég var í Kaupmannum var bara svona ég er búin að vera að gera hluti á Íslandi, svo fyrir Kaupmannum í 3 ár. Ísland er lítið land og fólk lifir hratt hérna kannski ekki að lifi hratt en hlutirnir gerast hratt, skilur þú veist, ef orkudrykkur kemur á markaðinn og allir fílan eftir 1 ár er þetta bara orkudrykkur landsins skilur, og það er bara eftir 1 ár en eftir 3 ár það er bara heil ævi. Þannig ég var svona smá áhyggjufullur með það og ég byrjaði þá að setja meira sketsa á netinu og bara á íslensku, bara til þess að svona aðeins minna á mig okay. Og svona, heyrðu, ég er eitthvað hérna og þetta er fyrir TikTok, skilur þannig að ég, þú veist, og Vine var að deyja þá
Ég hafði byrjað á Vine sko, í MH, bara þegar ég var að klára MH. Ok. Og þá þótti kjánlega að setja sketsa á íslensku á netinu sko. Núna, ekki núna, þöggs ég bara TikTok, það bara gekkjuð svona þróun. Út af því, mann, þegar ég var á TikTok, en þegar á Vine, þá bara engin eða mjög, mjög fáir að setja á íslensku efni. Já. Þannig ég var þarna úti og ég var bara ok, ég ætla bara að byrja aftur að gera eitthvað. Grín á netinu bara á fullu krafti. Já. Og þá byrjaði með þessu Instagrami til þess að svona minna á mig. Sketsar á Instagram? Já, þar byrjaði þá að setja aftur alla vænsketsana og nýja sketsa. Og það var svona einhvern veginn ein leiðin til þess að minna á mig og síðan halda áfram að skemmta fólki á Íslandi þrátt fyrir að ég námi í kaupmönnum. Já, og fannst þetta virka? Já. Hver svona þessi nýji Villi eftir allt þetta ferðalag? Hver Villi eftir Danmörk? Ég myndi segja bara einlægari Villi. Já, einlægari Villi. Sérstaklega þegar ég var í leiklistarámi þá voru þið mjög mikið sko að láta mann vinna út úr svona defense mechanism kallast það, mann ekki hvað það hittir núna á íslensku. Við tilfinningaskilur, eins og ef maður fer ofta að hlæja, ef maður samt í alveg leiður, ef maður reynir samt alltaf að vera í yfirburða svona status miðað við aðra. Mm-hmm. Og þau voru bara mjög mikið að taka því úr mann, sko, þau voru bara mjög mikið bara svona þú verður að vera þú, já. Án einhverja svona veggi. Mm-hmm. Þannig já, kannski minna svona veggjum. Áhugavert. Mm-hmm. Og finnst þér að það hafa hjálpað þér? Já, já, algjörlega sko, ég held að sé bara gott sko, maður náttúrulega alltaf að reyna að vera betri manneskja, held ég. Ég held að sé svona bara mikilvægt að leifa sér stundum að svona, taka feilspor eða svona, vera bara svona... Hrakkvallabálkur. Að vera hrakkvallabálkur, já. Og standa upp aftur. Já, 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 nákvæmlega. Já. Suður-Súdan í gang eiginlega. Það sem ekki alltaf flottir, með svona líka svona strífuna. Já, það er svolítið skemmt. Svo ef beinar þessu bara ljósi, eitt sér. Þarna er hann einmitt, bara báðum við inn. Oh my god. Þetta er náttúrulega að því það er svona stundum auðvult að finna fyrir einhverja vonleysi þegar maður er kannski að sækja með hlá í, maður kemst ekki inn og svo er kannski, þú veist, ég er ekki að segja að þetta gerist alltaf, en svo er náttúrulega mjög oft fólk hérna sem er með tengsl kannski í listina og kemst aðeins auðveldara að og það getur líka gefið svona kannski öðru fólki sem hafa vonleysi skilur sem kannski á ekkert tengsl en það er svona gott að vita skilur bara með nógu mikinn dugnað og derring held ég sé svona auðvelt að koma sér ekki auðvelt en sé hægt að koma sér þangað einhvern veginn ég held það já nokkvæmlega en hvað, ef þú þyrftir að gefa þeim sem eru að horfa, einhver svona ráð út úr þessu námi svo fórst í hvaða ráðmyndir hendari þú eru sælli? Ég held að það sé bara mikilvægt að reyna að sjá heiminn með augum annara ég held að það hjálpa sem þú manni mjög mikið að skynja ákvarðanir leiðindi í fólki leiðindi í sjálfu manneskilu ef maður er kannski að tala við einhvern og manneskan tekur það illa þá mér býtu því okkur myndum taka þessu illa og svo svona, já út af því hitt og þetta. Mm-hmm. Þannig ég held að sé svona bara mikilvægt stundum að reyna að sjá heiminn með augu annara og af hverju heiminn er eins og hann er, sko, sérstaklega núna þessum tímum bara þegar við tölum, ég myndi þessum töluðum orðum bara stríði gangi, bara skrítið og maður skilur ekki. Já. Og hvað, og svo ertu úti? Já. Og hvernig finnst þið það hafa móta þig? Kaupmannöfn er náttúrulega bara frábær staður. Ég lærði dönsku. Já, ég þurfti ekki að gera það, bara, það var frí dönsku kennsla hjá ríkinu og ég bara heyrði nice, ég bara, já, til ég læra nýtt tungumál, einhvern veginn og til ég læri ekki dönsku því kom hingað, því flutti hingað, ég var bara settur í auka íslensku kennslu oh. Já, þannig að ég bara kunni enga dönsku, þannig að ég mætið þá góð, það fær frí að dönsku kennslu
Ég notfæri mig það, það var næs, svo ég kaupa hann upp líka svona gott að búa í stórborg, þannig að maður læri kannski á, mikið á sjálfa sig og vera með sjálfum sér og bara svona redda sér einhvern veginn. Mér fannst það mjög næs og svo líka fólki sem að kynnast svona enn og aftur öðruvísi þjóð. Mm-hmm. Dan er ekki eins og Íslendingar, Dan er heldur ekki eins og Portugalar, þeir eru svona dálítið svona þjóðverja, dálítið svona kassalagaðir, en samt reyna að vera hipp og laus eitthvað svona. Að þeir nota hugið, sko, þeir nota að geða mikið orðtaki hugið til þess að vísa til túrismann, svo eitthvað svona, já, við erum landur hugið, eitthvað svona. En hugið Dana er bara svona planað alltaf, skilur, þetta er bara svona, við skulum hafa hugið á sunnudaginn, frá 7-10 og svo fara allir heim einhvern veginn að finnst þetta er bara en frá 7-10 þá má gera það sem það vill sko í huga en skilur þetta þeir eru smá kassalega þeir bara vil ekki þeir vil ekki játa því nei en verandi leikari verandi þú hefur einhvern veginn farið í eitthvað hlutverk það sem það bara mjög erfitt með að setja í spor einhverja manneski já en það hefur samt alltaf verið bara mjög gaman eða svona mjög gefandi skólin okkar sispa hann ítir fólk mjög mikið bara svona þú verður bara að gera það sem þið finnst óþægilegt til dæmis mér fannst mér þetta leika þú veist ég áfengið til þess að leika Rómjó í einu sinnu og það var einmitt skólastunni las bara alveg gegnum mig eitthvað svona það ekki gaman að leika viðkvæma ástríðfulla karakter skilur og hann bara nú þarf þú að gera það eitthvað skilur ég þyrst alveg mér fannst það kannski erfiðast af öllu að leika Rómjó bara upp á því hvernig ég lít á sjálfa mig og, að því svo í lokaverkinu mínu leik ég hérna mann sem að ástókina svíni og mér fannst það bara geggjað gaman að rannsaka það, eða veist bara mjög gefandi, sko þetta er verk eftir Karel Churchill sem heitir hérna Mouthful of Birds og ég bara geðveikt verk og mér fannst það bara það reyna það eitt af mínum uppáhalds svona verkefnum En hvað ertu svona að gera í dag? Hvað ertu búin að gera? Ég er upp á síðkast að reyna að skrifa meira fyrir sjónvarp það er hægara sagt en gert já. Út af því bara hvernig maður þarf að læra á allt þetta ferli upp á nýtt það er, ef maður er leikari þá sækir maður hlutverk maður fær kannski hlutverk og svo karakterinn og bla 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 svo þegar maður þarf að læra á skrif þá er það læra að skrifa, hvernig maður er að skrifa hvaða ferli þá maður að taka í sköpun og handriti handrit styrkir, áfram haldandi vinnu í handriti og svona trekk og þetta er alltaf svona maður þarf alltaf að læra upp á nýtt hvernig hvert svona verkefni virkar einhvern veginn en ég held hjarta sé bara hér á Íslandi eins mikið ég elska að vera í Kaupmannahöfn og í Portugal og svona, þá er mér bara eiginlega alltaf hugsa til Íslands svona í löngu í stóru myndinni uppistand sagfræðislaðvarp sem heitir Jáké fyrir 101, útarp 101 og skrifa handrit og leika wow. í bíli Já Og hvað finnst þér skemmtilegt? Ég myndi segja bara leiklist það er náttúrulega bara það sem hefur alltaf verið aðal málið mm-hmm. en það sem hefur alltaf verið það sem ég hef mest svona unað að og finnst mest svona gefandi í þessu öllu Unað? Unað, já Ég dyrka það Það er þannig, sko Og hvað svona, að því þú veist að segja mér að þú er bara lentur einhvern veginn óvart í að vera uppistandari? Já, það var mjög mikið þökk sé fyndnustu mínum, eða fyndnustu mínar uppistandsombin sem eru, þær eru alveg frábærar og það er einhvern veginn töluðið við mig 2019 þegar ég var bara nýkominn úr skóla og spurði hvort ég vildi koma að vera með þær á uppistandsýningu ég var bara mjög stressaður en ég sagði jú, já og ég hef aldrei verið að prættur á heimin held ég en það var stíð á svið fyrir þetta uppistand svo gekk það bara mjög vel og ég var að ok og Stefán einhver vinur minn var með mér á þessari sýningu og við byrjum að gera uppistand saman svo fáum við Hákon Örn með okkur stofnum Vaffa S svo fáum við Vigdísi Hafliða með okkur sem er líka bara ógæslega fyndin og hæfileikrík og nú erum við bara búin að gegna svona kjarna uppistandshóp sem er svona smá óstoppanlegur, eða skilur við getum ekki, þú veist, þessi lest er bara farin í fulla ferð, mm-hmm. sem er bara mjög gaman. En hvaðan kemur áhugin á sagfræði? Veistu, ég veit ekki hvaðan kemur, þetta er bara einhver svona upplómin í Kaupmannahöfn.
Ég hef alltaf fundist, mér hef alltaf fundist íslenska sagnfræði hundleiðileg. Þangað til bara ég var í Kaupmannahöfn og ég var bara eitthvað svona að lesa mig til Jörund hundadagakonung. Ég bara hvað hver þetta? Mér fannst það sem ekki rétt, ég eitthvað svona. Vá, okay. Og svo náttúrulega eru þetta þessi þræði sem að þarf að fylgjast fylgja og þá bara einhvern veginn heldur þetta áfram skilur því Jörundur hundakonum kemur hingað og svo er hann með vesendi með stifthandmanninn og ég eitthvað hvað það stifthandmaður? Hann talaði fyrir kónginn, já ok og einu sinni þá náttúrulega Jón Sigurðsson náttúrulega sagði við stifthandmanninn að þú veist Jón Sigurðsson stóð upp fyrir stifthandmanninnum skilur hver var Jón Sig skilur og hver, yeah. veist, hver var Hannes Hafstein og bara Hannes Hafstein sem ég byrði mikla vinningu fyrir eftir svona, að lýsa íslenska sögu og, veist, og svo eru bara svona hluti sem hafa gerst íslenska sögu sem er bara gjössanlega svona einhvern kjarni sem gleymist undir næstu því yeah. þá kallar maður rifja þetta upp með því að tala um einhvern annan sagfræðiperra niður í bæ veist, ég frétti að því að það hafi verið reynd að fá konung til Ísland sem var þýskur nasisti og ég bara ha? Já. Hvað meinarðu? Svo bara kifti ég einhverja bók á bókamarkaði og las þetta og það bara ekkert vita hvað gaurar þetta eru bara komið einhverja sending af Íslendingum sem mættu til Þýskalands og bara heyrðu en þú vera konungur Íslands og hann bara já, kannski nenni því að og komið einhverja til Íslands að vera konungur skilur og þetta bara svona það bara svona kjafta þessum gest íslensk sögu skilur sem bara gleymist En svo byrjar það bara með podcast Já, já Alveg óvart eða? Það var svona leiðin til þess að fjármagna í leiklistaskóla því að hérna Rúf var að leita nýjum hlaðvörpum þá var ég bara svona, heyrðu, það frábært og nú get ég notað þessa sakfræðis þennan sakfræðis eitthvað svona áhuga sem ég búin að vera með og notað það í að fá pening einhvern veginn og þá bara gerðum við þetta ég og Fjölnir Gísla, vinur minn sem var með mér í bekk þá Já. Líka leikari og hann er búinn að vera líka alveg bara mjög mikill svona stuðningur við mig og bara frábær vinur og við byrjum þetta saman Og erum búin að vera að þessu síðan 2019, bara þrjú ár að tala íslenska sagnfræði. Þetta er svona svo skemmtilegur áhugt að þá getur maður verið svona mikill, sérstaklega maður er í Danmörku. Bara svona, já, hér bjó hann, já, hér datt hann niður stefinn, já, og svona, hérna var hann á barnum eitthvað. Ég var mitt, fór einmitt á barinn það sem skáldinn, fjörnismenn, hengu oft á. Það var það sem merkilegt, mm-hmm. bara aðal íslensku skáldinn, bara tjömmandi út í köpinn. Vá, merkilegt. Mm-hmm. Hvernig kemur upp með eins og efni fyrir svona uppstand? Þannig að við vorum að skrifa skaupið, þá var ég að pirra mjög mikið á Disney. Þau eru gerðu þessar Thor myndir. Já. Og ég er svona, jú, hef alveg gaman að þessu. Ég veit alveg að maður á ekki að vera að taka þessu óalvarlega. En svo fór ég að hugsa, af hverju finnst mér þetta pirrandi? Já. Það var ég bara, já, bara einhverju kanar að taka norræna menningu, gera ofurhetir úr því, og mismæla öll nöfn og ég svona, mér finnst það pirrandi og þá var ég svona hvað er Disney myndi gera njálu skilur þið, þú veist, og þaðan kom hugmyndin að það saga upp burnt njál sem var bara kanar að misskilja njálu gjörsalega skilur og veistu, þau hringum að heima gauði til að leika njál sem er full skeggja með bara hár skilur og hann er bara veist, og það er svo gaman að labba inn, þú veist, að taka skotið það sem ég labba inn og hann er eitthvað að taka upphifingarskilur eitthvað svona, veist og við þurftum að stytta sketsinu, ég hafði að skrifa svo ógæslega mikið mér fannst svo gaman að gera þetta rugg og það er fyrst sem ég fekk svona gæs á þau ég var bara labbin og sett fyrir skaupið, ég var bara þetta er bara allt sketsin þetta er bara sketsin sem ég skrifa, ég er að sjá það að gerast núna einhvern veginn það var svo gaman að vinna með, bara með alla og reynir alveg frábær, reynir lindal Verður einhvern veginn starstruck? Verður einhvern veginn starstruck? Ég verð alltaf starstruck, sko ég er alltaf að hitta fólk sem ég verð starstruck, sko Eins og hvað? Nefndinum? Þú veist, ég lít mjög mikið lyfti Tómas Lemarkí mm-hmm. Leikara, ég, þú veist bara, þú veist, spjallaði við um daginn, ég bara hvað, þú veist, jóndaði þess líka, þú veist, fótboltamaður, þú veist, bara stundum verið bara típur sem ég held kannski líka ekki vel við mig, en svo eru þeir bara líkaði vel við mig og maður verið svona starfstök á að hitta kannski stóra leikara íslenska og svona leikstjóla. Ég veit það ekki, að því allt í henni er maður komin með þetta fólk, eða veist, í kringum þetta fólk, allt í henni er maður að vinna með þetta fólk. Mm-hmm. Og það er með þannig líka, þú veist, að þegar vorum að gera hver draf friðrikt og bara allt í henni er í tökum og Guðrún Gíslar er líka mömmu mína og ég bara, hvað er að gerast þetta? Skilur þessu bara einhver sena með Benna Erlings og ég bara, þetta er kjaftæði, einhvern veginn. Þú varst að það? Já, þess að maður að róa sig, skilur maður í vinnunni. Og þetta er sko lagið sem startaði
byltinguna gegn portugalska einræðisherranum. Þetta var lagið sem var notað til þess að koma hermönnum af stað í byltinguna til þess að taka sem sagt einræðisríkið niður. Ég skil aldrei þegar fólk trillist eitthvað svona hittir mig á djamminu og bara er bara en mér þykir alltaf svo væntu það skilur. Ég veit ekki kannski hvort vinir mínir séu kannski að fá smá nógu eða við förum út af því mér langar alltaf mikið að tala um fólk, mér langar að gefa fólki athygli og tíma og eitthvað svona. Þannig ég enda oft að tala bara við einhver manneski í 20 mínúti sko. Af því ég er bara svo þakkláttur við hversu vel Ísland hefur tekið á móti mér. Ég er bara verð svo, ég verð bara svo þakkláttur bara alla daga eiginlega bara, þú veist. Já. Ekki fara með Villa á djammið. Ég er hundleiðilegur. Ég byrja alltaf að tala við annar fólk.